Ki buitumelo ku to ba ni mina mwa tuto ye ya kacenu. Mina ba ba eza Diploma in Pre-Junior Primary Education, Mother Tongue Literacy and Development 2, DPP, DJP, MT2 Silozi. Kona kuli tuto ze ki za butokwa hahulu ku mina ba baituti ba luna ba Silozi, kuli mu kone ku tokomela kuli ha se ku tile muluti a to mi beela presentation ye, mu swanela ku tokomela hande-nde. Ee, kona lu ezanga ze ku mi tusa, ku mi sikulula, ku mi supeza mo mu swanela ku ezeza mwa tatubo ya mina. Sina ha mu ni ziba kale, ki na bo Ma Mwiya, Miss Mwiya AN, mi nombolo ya ka mu bata ku liza, haiba ku na ni butata bo mu fumana, mwa kona ku ni lizeza fa nombolo yeo, 0812021395. Mwa kona ku mu lizeza nako kaufela ye mu fumana butata bo. Cwale nako ye, taba ye ñwi ye ni bata ku bulela kikuli, ni fumananga hahulu butata kuli bana ba sikolo ba luna, u ka fumana kuli ki ba banyinyani fela ba ba buza. Na ziba kuli ba bañwi ba ziba Silozi, kapa fokuñwi mwendi kwa hae ko ku na ni maluti ba ba bulela Silozi, kapa ba ba luta Silozi, ba bañwi mwendi ba yanga kwa maluti bao, kona ha ku si na batu ba bañata hahulu ba ba liza. Kona kuli fokuñwi ni to fumananga hahulu butata kuli fokuñwi ha u to bonela pampili ya mwanaa sikolo, u fumana kuli ze ñwi ze ñozwi mwateñi ki zona, kono ze ñwi ha ki zona hande mualabelo, bakeñisa kuli ba bañwi ha ba tahingi ku to teeleza kwa lituto ze lu mu fanga, ona ze lu to rekodwanga kwanu. Kona kuli ni ka bulela hahulu kuli ye ki presentation ya tatubo. Ki tuto ye lu bata ku mi fa ka za tatubo ye taha ye. Mi kona kuli tatubo ye taha ye mwendi ki likweli ze balwa fela, ona fa mu ka ina ni ku ñola tatubo. Mi pili ni si ka kala ku mi bulela ka za tatubo, ne ni bata ku mi bulelela ka bukanyana ye, ye bizwa syllabus. Mi ye ki yona ya DPP ni DJP. Sina ha mu ziba kuli makosi a lwa kopanyize hamoho, kakuli ze inzi mwa kosi ni kosi za swana, mi se lu bona fela kuli kanti lu eze pampili iliñwi fela ye mu ka ñola. Kona kuli haiba kuli ku sa na ni bana ba sikolo ba ba sa eza DPP, bale ba ne ba kalile kale, ni ba ba eza DJP 1, kona kuli ye ki 2 ye. Kona kuli mu to kopana hamoho, ni yeba 1 ni bulezi kale. Kona kuli 2 ye mu to kopana hamoho, mi mu ka to ñola pampili ye. Na sepa kuli se mu zeo kaufela ne lu zi bulezi silimo se si felile, se mu li ziba. Mi libizo la pampili ya luna ye, i bizwa kuli Mother Tongue Literacy and Development 2. Kona kuli batu kaufela ba swanela ku ziba kuli kona mo i bizezwa. Ha ku na batu ba ba ka bulela kuli, ba bañwi ba bata ku bulela kuli ki Silozi, ki Silozi. Mu swanela ku biza mo i bizezwa kuli mu si ke mwa libala. Mi mwa kona muhato wa pili wo. Muhato wa bubeli, ne ni bata kuli mu zibe milivo ya kosi ye. Mwa Sikuwa lu bulelanga kuli ki ma objectives. Cwale mwa Silozi ki milivo ya kosi ye. Ki sikamañi se si tisize kuli mu kone ku nga kosi ye? Ki sikamañi se mu bata ku ziba mwa kosi ye? Ki sikamañi se mu ka fumana mwa kosi ye? Kona kuli lika ze swana inge ze, kona ze lu bata kuli mu kone ku ziba. Mi lwa bulela kuli luna bañi ba ba eza Silozi. Sina ha ni ziba kuli ki ba bañata ba bañwi ba ba iñolisanga, kono fokuñwi haki ba bañata hahulu inge mishobo ye miñwi. Kona kuli mishobo ye miñwi ki ye lu fita luli, kakuli bona mane ba yo fitanga mwa ma 500. Kono luna lu kona lu se lu zamaela mwa ma 20, 21. Kona kuli kosi ye, ni bele, ni bale batu ba ba inzi fa misika, ba ba lekisa fa misika, ba lekisa kakai, hake mu iñolise, mu bale. Lwa ziba kuli yo ya ku lekisa ye ni teñi, kono mu be ni mapampili a mu paka, kakuli naha i zamaya i cinca. Mi ne ni bata kuli mu bone ko lu bata kuli mutu ni mutu a zibe ku bala ni ku ñola. Mi mu zibe ku luta banana ku bala ni ku ñola. Ba bañwi batu ba sweli ku ikwalulela tukolo twa bona to tuinyani, twa bana ba sikolo ba bainyani, kolo to lu biza kuli ki makinda. Bakeñisa kuli kele ba ziba kosi ye, ne ba ezize kosi ye, mi ba fumana masheleñi a mañata. Kona kuli mu zwe kwa ku ina feela mwa hae, mu ikezeze, mu kene sikolo. Na ziba kuli buñata ba ba lekisa, ba ba lekisanga, kona masheleñi a mu lekisa kona a mu tisa kwanu ku to lifa. Ki bunde ona cwalo, mi mu ka zwelapili. Mi muhato wa bulalu u li, lu kandeke hanyinyani ka za tatubo. Mi fa, mutomo o lu tisize kuli lu tahe fa tuto ye, kikuli mu zibe za tatubo. Mi ne ni bata ku mi bulelela kuli tatubo ni tatubo ye mu ka ñola mwa Silozi, linepo ki 100 kapa 100. Mi mu swanela ku ziba lika ze swana inge zeo. Mi mu swanela ku fumana 50% kuli mu pase. Mi ha mu palelwa, kona kuli kwanda ku kutela hape. Kona kuli ha mu to ñola tatubo, mu be batu ba ba itukiselize. Mu itukiseze luli lika kaufela ze mu ziba mo ni mwani. Mu buze fo mu palelwa, kuli mu kone ku zwelapili. Muhato wa bune u li, ha u tahi kwa ku ñola tatubo. Balikani ni mizwale, tatubo sina musebezi ni yona ki ya butokwa hahulu. Mi mu ka fumana kuli niha mu ñola musebezi, mu kalela kwa ku ñola musebezi, kele mu bona kuli kele mu eza hande. Batu ba tabanga hahulu kuli fa cwale se ni libelezi fela tatubo. Fa tatubo ha i ka taha, kele mu ñola tatubo, kele mu pasa. Na sepa kuli ha ku na mutu ya nyemanga hahulu ha siyezi. Uyu mutu ni mutu u beyanga tabo, kakuli kele mu ziba kuli kele mu shimbuluka fo ne mu inzi, kele mu taha fo kuñwi. Imi kona kuli mu itukiseze hande, nde, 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 nde. Imi haiba kuli mu siyezi, kona kuli kwanda ku kutela lika kaufela. Imi kwa ku kutela ku sinya nako. Masheleñi ni ona a sinyeha. Mi kona lu bata ku mi kocanga, sina mu ziba kuli mutu ku koca, ku luta mutu kuli a kone ku ziba. Kona kuli haiba mu bonanga lipapali za bola, haiba kuli ha ku na coach, ha ba kena mwa libapalelo, ba bonahala ku bapala-bapala. Kono ha se ba bona kuli kela mu biza libizo la hae, mwa ka matela, mwa ka lahela bola, hesi mu komokwe. Cwale kona lu bata ni luna, kona ba lu bizanga kuli lu to mi koca kwa lika ze swana inge ze. Lu mi koce luli, kuli mu alabe hande. Neba na nto bonelanga musebezi, haki mwa pilu ya ka kuli ni bone mutu ya siyala. Ni bata, muhupulo wa ka u ni fanga kuli ha ku na ya ka siyala. Kona se ni laitela-laitela ku bona kuli na ni ka lika mo, ni ha lika ni ka mo, ni bona kuli mutu yo ha ku na kwa ka ya, kwanda kuli a kutele fela musebezi wo, kakuli ha ku na sa zibile. Cwale kona lika ze lu bata ku mi luta, lika ze swana inge ze. Mi muhato wa buketalizoho hape, ni sa mi fa milao. Sina ha ni bulezi kale kuli ha mu ñola tatubo, mu talime fa likepe. Kona kuli lu banga ni likepe le linde le li cwana, mi fa likepe fo ku fumanehanga milao. Ni beyanga milao ku mutatubiwa. Mi mulao wala se mu fumani, mu bale mulao yeo, mwendi fita fa five kapa fa ketalizoho. Imi mu talime kuli ku bulelwa sikamañi. Imi fa ni batanga kuli yo muñwi ni yo muñwi ha sa zibile milao ye, ye kona likepe mwa apula, mi mwa taha fa likepe le liñwi, ni batanga kuli mwa to ñola puzo ya pili. Puzo ya pili, kona kuli puzo ya pili ye be na ni 1.1, 1.2. Mu swana ku bona kuli ha mu alabile fa, u swana ku bona kuli ku na ni mibamba wo li muñwi fa, ku supeza kuli kele mu zwa fa yale puzo, kele mu taha ku isa li puzo ye swana kono i na ni 1.1, kele mu zwa fa 1.1, kele mu taha fa 1.2. Imi ku supeze ku bonahale hande-nde-nde kuli mu ñozi hande-nde-nde-nde. Isiñi ku no kopanya-kopanya. Ba bañwi fokuñwi ha ne ba ñola, ki ku kopanya-kopanya, fo kele ba libala, kele ba to kala 1.2 kwa ku alaba. 1.1 ku fita kuli ba i beye fa, ba to ikakateza fa kanto fo ka siyezi. Mwa ye 1.1 ya kona ku taha fa mulaho, ku bona fela kuli mu ñozi puzo ya pili. Ya kona ku to ya fumani kwa mafelelezo. Kona ze lu batanga ku mi supeza zeo. Mi ha se mu alabile fa likepe fa, kele ku ba puzo ya pili, kapa puzo 1, 1.1, 1.2. Mwa taha fa likepe le liñwi, ku to ñola puzo 2. So lu ezeza cwalo, lu bata kuli bukwala, ku be ni bukwala, ku bonahale bukwala, imi likepe li be le li kenile hande-nde-nde-nde. Imi nto ye ni bata ku bulela fa kikuli, ba bañwi ha ba ñolanga, kwa ba ina-ina pe ba sa ca maswiti, kapa ku nwa mucapi, kapa ku nwa sikamañi. Kona kuli ha mu ka nwa fa, mu zwale ku zwisa lika ze ñwi, mu tokomele kuli fo mu inzi mwa tatubo, fo mu ka ina, mu ine, mu bale lipuzo za mina, mu tokomele lipuzo za mina, mi mu zi alabe hande mo ku swanelela. Imi puzo ya bubeli sona ku to ba fa. Imi mwa ñola, mwa ñola, mwa ñola, mwa ñola, mwa ñola. Fo mu siyezi haiba ku sa na ni likepe, mu ye fa likepe le liñwi. Buka yale ye mu fiwanga, i bonahala kuli i na ni mibamba luli. Kono mo ku inezi mwa tatubo fokuñwi mwendi i kopanyanga fela pampili ya ku fokuñwi 1.1, 1.2. Mu ka fumana kuli ha mu zwa fo kakuli mwa alafela fa pampili. Yeo ya utwahala kakuli lu siile kale libaka ze mu swana ku alabela. mi i swana ku bonahala bukwala. Kona fo ni bulela. Haiba kuli mu bona kuli buka ye kele i tala, mwa kupa buka ye ñwi. Kona lika ze lu fumananga. Ba bañwi ha ba bona kuli ha ku sa na pampili kapa mwendi kwa sabisa ku kupa ye ñwi buka, peto mwa siya fela ona fo, mi mu to fumaneha kuli mu kele mu siyala kakuli mu siile puzo ye ñwi. Ba bañwi ba ezanga kuli ha ba bona kuli puzo 3 yeo, ba bona kuli puzo 3 yeo ha ba i zibi hande, ba i siya. Ku fitela kuli puzo yeo ha mu i zibi hande, mu zwelepili ni puzo 4. Mu alabe puzo 4. Puzo 3 yale mu ka yo kutela kwa mafelelezo, mwendi mu ka yo hupula se siñwi, kona mu ka yo i ñola. Cwale ba bañwi ba siya fela fa sibaka. Kona kuli ho to bonela, u to fumana kuli hape puzo 3 i ezize cwañi. Hape kuli kele ba libala kuli ba siile puzo 3. Ha ba to ñola hape kele ba to ñola kuli puzo 3, hape ni ku zwelapili ku alaba puzo 4. Fa ona fo, fo ku ñozwi puzo 3. Mwa bona? Kona kuli lika ze kona lu bata ku to mi kocanga kuli tatubo ki sika se swana inge mutu u swana ku itukiseza. Haiba ha mu itukisezi, ha ku na se si ka ezahala. Mu itukiseze lituto za mina kuli mu kone ku bona kuli batu ba luli luli ba inzi kwa likolo ze pahami. Ba bañwi muñolelo wa teñi u bona kuli mane batu ba ne ba itukiselize. Ba bañwi muñolelo wa teñi u bona kuli batu ba ki lisheya kapa ki sikamañi. Ba bañwi muñolelo wa bona u ka bona kuli batu ba, ba bata ku pasa kapa ha ba lati ku pasa. Ha ba zwa fateñi mu bona kuli Silozi si tata hahulu. Kanti ki mina ye mu si ka bala. Ki mina ye mu si ka itukiseza. Ki mina ye mu sa lateleli mulao. Mwa bona fo? Eeni. Kona kuli lwa twa fa muhato wa busilela. Muhato wa busilela, balikani, kona muhato wa butokwa hahulu. Kona fo lu talimezi, kona fo mu talimezi, kona fo mu ka fumana linepo. Imi fa bañwi ba bulela kuli mwendi ha lu mu fanga cwana, lu mu fa kuli kona scope, ha ki scope ye. Kona kuli fa ye ki guideline, ku mu tusa kuli mu tokomele ze mu swana ku tokomela mwa tatubo ya mina. Imi ki ka mo mu ka alabela lipuzo za mina. Ki ka mo mu ka beela lika za mina. Mi ni ka kala ka ya pili ili, talusa linzwi le ku teeleza kwa baituti. Sina mina, ki mina bo muluti, imi bo muluti bao mu bata kuli mu to luta banana ku teeleza. Mu ka luta cwañi banana ba mina ku teeleza haiba mina fa ha mu teelezi ze lu sweli ku bulela? Kona kuli inge mutu ya ziba hande-nde. Nto ye ni bata ku teeleza banana, muluti ha bulela. Ha bulela, bana ba sikolo ba swana ku teeleza. Ku teeleza mwa Sikuwa lu i biza kuli ki listening skill. Kona kuli mwa Silozi ki ku teeleza. Mwanana u swana ku teeleza. Bo muluti ba swana ku teeleza. Mwanana u swana ku teeleza ku bo muluti ha ba sweli ku luta. Ka mutala, bo muluti ba luta ka manzwi, ba luta za manzwi. Mi manzwi ha ba to ñola, soka, ca, ina, mata. Mwa bona, bo muluti ba to ñola manzwi a fa litapa. Imi manzwi a bo muluti ha ba ñozi fa litapa, kanti bo muluti ba na ni muhupulo o muñwi, ba ñozi manzwi ao hape fa tukalata kapa fa chart. Imi banana bo muluti ha ba to ñola fo, sina ni bulezi fale, ba to beya kwateñi, soka ki musali yo u sweli ku soka. Poto ki ye. Ca, ku na ni mwanana ya inzi, sweli ku ca. Ina, ku na ni mwanana ya inzi fa sipula. Mata, ku na ni mwanana ya sweli ku mata. U libile kwa. Mwa bona fo? Kona kuli ha mu luta banana ba banyinyani, mu swana ku bona kuli ba swana ku ba ni maswaniso. Na ha ni tabeli muluti ya luta fela banana ba banyinyani ku si na maswaniso. Kona kuli banana ba banyinyani ba swana ku bona kuli ba bone maswaniso. Na ku si na linzwi, na ba sa zibi ku bala, mu ka bona kuli ba ka ziba kuli ki sikamañi sale. Na mu ka tisa mezi ona cwale inge mo ni beezi komoki ye. Banana ba ka ziba kuli ye ki komoki, yale ya inzi mwateñi ki mezi. Bakeñisa kuli ba bona. Isiñi za ku bulela fela kuli ki komoki ni mezi. Banana ha ba na ku utwisisa kakuli ha ku na se ba bona. Kona kuli na mi bulelela mina maticele, ba ba ka yo ba maticele ba banana ba banyinyani, kuli mu like ka taata mwa kilasi ya mina. Kaufela se mu bulela, ku be ni siswaniso. Kaufela se mu luta, ku be ni siswaniso. kuli banana ba kone ku utwisisa hande-nde. Niheba mina mwa kona ku si swanisa. Niheba mina sina ha lu fa mazazi a luna ni ma internet, lika mañi kaufela, mwa talima siswaniso sale, mu to luta banana, inge ba si bona. Niheba mu ka luta litaka, taka ni taka i swana ku ba fa kakalata ka teñi, kapa fa kakadi ka teñi. Ha mu to eza A, fa kakadi ka teñi, A, B, ona cwalo, mwa ziba mo ba zi biza za mazazi a, A ni C, mwa bona? Kona kuli lika ze kaufela niha mu ka to li paheka mwa kilasi ya mina, banana niha mu siyo, banana ba sa ziba, kakuli ba zi bona, ba kona ku to bala. Kana ye ki mañi? U buza mulikanaa hae. Oh, ye ki A. Ki A. Oh, A, oh, oh. Oh, kanti bati na i libalanga. Yo muñwi ni yena, ye ki, oh, yo, oh, ki B, oh, ki B, oh, kanti na i libalanga. Ba bañwi ba i ziba kuli ba, ba, ba. Cwale kaufela lika ze swana inge zeo, mu supeze mina bo muluti. Banana ha mu luta lika ze swana inge ze, banana ba swana ku teeleza. Ni bona ha mu fa banana sibaka sa kuli ba bulele lika ze, ni mina mu swana ku teeleza. Banana ba swana ku nga mutala ku mina kuli ba teeleze. Isiñi kuli ha mu bulela ni bona banana ba sweli ku bulela. Bale ba bañwi ba ne ba bata ku teeleza, kakuli ba bañwi ba sweli ku bulela, ba eza bale ba bañwi lilata. Kona kuli ha ku na ku utwahala hande. Mi hape nto ye ñwi ye ni bata ku mi bulela kikuli, u tokwa ku bala hamoho mwa kilasi. Baituti ba swanela ku beiwa mwa likwata. Ha mu beya mwa likwata, inge ki ona sikwata sa mina se, ki yona kilasi ya mina ye, kona kuli sikwata sa pili, sikwata sa bubeli, sikwata sa bune, sa bulalu, sikwata sa bune, ni sikwata sa buketalizoho, mwa bona, ni se siñwi sikwata hape. Kona kuli four, five, six. Kona kuli likwata ni likwata, banana mwa ba bulelela kuli, fa ni bata kuli lu na ni manzwi a fa litapa la luna. Kapa lu na ni manzwi a fa tukadi twa luna. Inge mu supa, mina bo muluti, ki mina mu supa. Ki linzwi mañi le? Ki soka. Mi na ziba kuli banana ba banyinyani mo ba swana ku luta, mwa ba bulelela kuli ba kutele halalu. Soka, soka, soka. Mwa bona? Ca, ca, ca. Kona kuli ba swana ku kutela halalu, kuli ba kone ku ziba. Mi ni mina bo muluti, inge mu ba balisa. Inge ba kutela, mina mwa bala halalu. Ha mu bala, ba bala ni bona, hape ha bubeli, ba bala ni bona, halalu, ha bala ni bona. Ha mu felize fo, mwa ba siya bona beñi kuli ba kone ku bala. Ha se mu ba siile bona beñi kuli ba kone ku bala, mu ka bona kuli niha mu ka siya, niha busa, eba mu ta ba buza zazi le liñwi, banana ba kona ku bala. Libaka? Kakuli ba sa bona maswaniso. Mu si ke mwa siya maswaniso, kapa mu si ke mwa siya litaka. Banana ba sa ziba milumo ya litaka ze, kakuli mu ba supelize. Mi banana ba banyinyani, he ba mu zibi, ha ba libali. Kakuli ki batu ba eza kuli ha mu ba bulela kuli ba teeleze fa sika se si li siñwi, ba ka teeleza fa sika se li siñwi. Mu si ke mwa beya hahulu lika ze ñata. Mi ye ñwi ni bata ku bulela kikuli baituti ba swanela ku ziba matalusi a swanela sina nako. Matalusi, lu na ni matalusi. Mi hape ni bata ku mi bulela kuli luli ki niti. Banana ba banyinyani ba swanela ku ziba matalusi. Ba zibe matalusi a nako, sibaka, mukwa. Inge mwa kilasi ya mina ha mu ka li, lika ze mwa kona ku li ñola fa litapa, kapa fa chati, kapa fa pampili kaufela mu bona kuli banana ba kona ku bala. Mi mwa kona ku buza yo muñwi kuli, kele mu faseza ku ba balisa kuli, lu na ni matalusi a malalu. Talusi la nako, litalusi la sibaka, litalusi la mukwa. Kona kuli niheba mwa tatubo fokuñwi na ku ka bewa litaka, mina ku ka bewa litaba. Mi ha se lu beile litaba, mina mu bulele kuli taba ye i inzi, mu supe mwateni linto, litalusi. Ki litalusi mañi? Mi mu li beye kuli ki litalusi mañi. Fokuñwi fo mwa taka ye lu li, muuna u ya kwa hae. Muuna u ya kwa hae. Kona kuli mwa kona ku fiwa taba ye swana inge yo. Mi ha se mu file taba ye swana inge ye, cwale mu kupiwa kuli mu fumane mwateni litalusi. Mi ha mu kupiwa kuli mu fumane mwateni litalusi, mwa kala. Mwa talima muuna, ha ki litalusi, u, muuna ki libizo feela, u ki liutwani, ya ki liutwani, kwa hae, kona kuli mu ziba kuli kwa hae kona litalusi. Mi ona kwa hae ye, ki litalusi mañi? Nako, sibaka, mukwa. Kona kuli kele mu ziba kuli kwa hae ki litalusi ya sibaka. Mwa bona? Kona kuli ki lika ze lu bata kuli mu supeze ni mina, ni mina mu kone ku yo supeza banana. Ee, kona kuli ki sitalusi sa sibaka. Hape mwa kona ku ba fa taka ye ñwi, ni taba ye ñwi. Kamuso ni ya kwa hae. Kamuso ni ya kwa hae. Kona kuli mwa talima taba ye, mu bata ku fumana litalusi le liñwi le mu si ka fumana kale. Kamuso ni ya kwa hae. Kamuso ki sikamañi? Ni ki sikamañi? Ya ki sikamañi? Kwa hae ki sikamañi? Kona kuli pilu ya mina ke ye ba mu ziba kale, ke mu ziba kale kuli kamuso kona litalusi la nako. Ki kona le li mu supeza kuli ki nako mañi ye mu ka ya kamuso. Ki nako mañi ye mu ka ya? Kona kuli mu ka ya kamuso, ha mu na ku ya sunda ye taha, ha mu na ku ya kacenu. Ye ñwi hape ya litalusi ye lu bata ku fa ye ya mafelelezo, mukwa. Mu kona ku bulela kuli Sala u ca hahulu. Kona kuli ha mu talima Sala ki libizo tota. Ca ki liezi. Hahulu, li ka mu supeza kuli hahulu kona litalusi la mukwa. Kona mukwa, kona litalusi le li mu supeza mukwa wa ca ka ona Sala. Cwale mwa bona lika ze swana inge zeo, kona lu mu bulela, kona lika ze mu swanela ku bona kuli mina bo muluti mu luta sikamañi. Imi ha se mu li zibile lika ze, kona kuli niha mu ka fiwa litaba ze telele luli, ze ñata-ñata, mwa kona ku supa fateni kuli ki litalusi la nako, ki litalusi la sibaka, ki litalusi la mukwa. Cwale mwa bona fo. Kona kuli, kona lika ze swana inge zeo. Ee. Cwale ye ñwi ye latela kikuli, baituti ba swanela ku ziba matalusi, kona ye ni bulezi fa. Mi ye ñwi kikuli, banana ba swanela ku ziba pulelo yeo, nzila ya ku ba mueteleli sakata, mueteleli sakata, ki mueteleli sakata. Haiba kuli ki wena mwa kilasi, mwa ziba kuli mwa kilasi ya mina, ki kilasi ya mina fo. Kono kuli haiba kuli ha mu siyo, mwa ziba kuli mu ka keta mutu, haiba kuli fokuñwi mu ya fande, mu ka bulela kuli, Mulela, Mulela, ki wena ya talima banana ba ba si ke ba eza lilata. Haiba Mulela ha yo, mu ka bulela kuli, Simata, talima batu ba ba si ke ba bulela. Ha ni ka yo kuta, ni ka to ku buza kuli ki mañi ya n'a bulela, mi u ni fe mabizo a bona. Haiba u ni buleleli, ni ka shapa wena. Mu ka bona kuli Mulela, kakuli u kile wa fiwa bueteleli bo, niha mu siyo, Mulela u ka bulela ba bañwi kuli, mina ke mu kuze, bo muluti ha ba yo, kuza wena. Ee, bo muluti ha ka fita, ni ka to ba bulela kuli ki wena yo no bulela. Mwa bona? Kona kuli, kona lika ze lu bata kuli lu lute bana ba sikolo ba luna. Lu lute banana ba luna ba banyinyani, ba hule ni zibo ye swana inge yeo. Mi ki yona zibo ye nde, ye lu bulela kuli ki yona zibo ye inzi sakata, kapa ki zibo ya sakata. Eeni. Kona kuli nto ye ñwi kikuli lisebeliso za ku zwisa ku ñola ku zwa kwa nzohoto ku ya kwa silyo, ku zwa kwahalimu ku ya fafasi. Kona ha ni mi bulelelanga kuli, sina ha mu luta banana, ki mina bo muluti foo, mu bata ku to luta banana. Bo muluti mu bata ku to luta banana ku ñola. Mi taka ye mu bata ku ba luta ki M. Bo mu fa mazazi a ba i biza kuli ki M. Mu bata ku luta banana M. Mi ha mu kala mu ka li, banana ba sikolo ba ka, kacenu lu ka ituta ka za taka, kwa litaka. Mi fa taka, fa litaka ze ni ketile fateni litaka ye M, kapa M. Mi M ye lu bata kuli lu bone mo i ñolelwa. Mi taka ye i ñolwa cwañi? Mi lu bata ku bona kuli ki litaka mañi ze ñwi hape ze lu ñola ha lu kala fafasi ku ya kwahalimu, ku ya fafasi, ku ya fahalimu. Kona kuli mina bo muluti mu ka kala ku kala M ye, mi mu ka li lwa toma. Banana kaufela bona ba ka toma, lu ya kwahalimu, lu ya kwahalimu, ni bona inge ba bulela, lu ya fafasi, ni bona inge ba bulela, lu ya fafasi, lu ya kwahalimu, lu ya kwahalimu, lu ya fafasi. Kona kuli banana niha ba ka yo fita kwa hae, ni bona ba ka yo likanisa, lwa toma. Kaufela bona, lwa toma, lu ya kwahalimu, lu ya kwahalimu, lu ya fafasi, lu ya fafasi, lwa feza, lwa feza. Mwa bona? Kona kuli kele mu luta banana, sona ku ziba manzwi ao, kapa litaka zale ze ya kwahalimu ye ku ya fafasi. Kakuli ze ñwi zi kala fela kwahalimu ku ya fafasi. Ha zi kuteli habeli, ku ya fahalimu, ku ya fafasi, ku ya fahalimu, ku ya fafasi. Kona lika ze mu swanela ku ziba, mina bo muluti. Kona kuli lika ze ni mi file ze, kona lika ze mu swanela ku tokomela. Mu li bate-bate mwa libuka za mina, imi mu zi bate-bate, mu zi bale. Eeni, imi ha mu zi balile, mu swanela ku zi ziba, kuli mwa tatubo ku si ke ku to ba ni butata, kuli ki se mu sweli ku alaba zi sili hape. Lu bata kuli mina ba ba ingile DPP ni DJP 2, mu kone ku eza hande-nde-nde-nde mwa tatubo ye taha ye. Ni fo lu ziba kuli, na ziba kuli ku ka ba batu ba bañata-ñata, lu sa libelezi. Eeni, kakuli ha lu si ka bonela kale musebezi wa mina. Imi ha lu ka bona musebezi wa mina, kona lu ka bona kuli kanti mu ize bukai mo mu iñolisize mwa kosi ye. Imi kona lu ka to laitela ni tatubo, lu ka laitela musebezi, hape ni ko to laitela ni tatubo. Imi hape ye ñwi kikuli, mu susueze banana ku kona ku tisa, ba be ni takazo ya ku bala ni ku ñola. Banana haiba ha mu ba luti, mina bo muluti, ha ba na ku ba ni takazo ya ku ñola. Kona kuli ha i ka ba mina ki mina bo muluti, ki sikamañi se mu ka eza fo? Mu ka ba susueza cwañi kuli ba be ni takazo ya ku bala ni ku ñola? Kona kuli puzo ya taha ki yeo. Imi linepo za teñi ki 10. Cwale mu ka eza cwañi? Ki mu fa muhupulo wa mina. Ze ñwi ze ha zi lili kuli ni talime mwa buka. Ki ku fa muhupulo wa mina mo mu zibela. Imi ka ha i ka ba na, ni ka luta banana kuli ba be ni takazo ya ku bala ni ku ñola. Fokuñwi ba si ka bala kale, ni fokuñwi mwa kona ku ba fa kakande pili ba itabise. Ha se ba itabisize ku kena mwa tuto, cwale kona mu ka li, kacenu lu ka ituta ka za manzwi. Kapa kacenu lu ka ituta ka za pina. Ya kona ku ba manzwi mwa kapina, kapa ka litaba mwa pina, kapa siswaniso mwa pina, kapa sikamañi kuli banana, siswaniso se si ñozwi, kuli banana ba kone ku bala ni ku ñola fateñi. Mwa bona? Ya kona ku ba lika ze ñata-ñata. Kona ba bulela kuli, kona ha lu sweli ku mi trainer fa, ku mu fa zibo ye kuli, ha mu ka yo fita mwa kilasi, mu si ke mu yo yema fela. Mu be ni sa ku eza, mu yo kala hande-nde-nde-nde. Mu supeze batu kuli ne mu ezize kosi ye. Isiñi ku no pasanga fela, kuti haiba kwa paswa, kanti ha ku na se mu ngile mwa kosi ye. Ki makosi a mande-nde-nde maswe, kona ni na ne ni ezize ya ku ba ni yona. Eeni, kona kuli ye ñwi nto kikuli mu susueze banana ba kone ku ziba ku bala ni ku ñola. Mi lu bata kuli hape mu zibe butokwa bwa ku luta ku banana kuli ba kone ku ikupulela. Banana ba bañwi ha ba koni, ha ku na se ba kona ku hupula. Banana ba bañwi ha ku na se ba ka ziba. Haiba kuli ha mu ba luti, mina bo muluti, kuli ba kone ku hupula. Fokuñwi banana mwa ba fa kuli, fa ni bata kuli eba ki lipalo. Ni bata kuli mu fumane palo ye. 1 ku kopanya 1 ki bukai? 2 ku kopanya 2 ki bukai? Kona kuli banana ba swanela ku ziba ku ikupulela kuli, ha ni ka nga 1 ye, mwa ba supeza kwa tunwana, na nga 1 ye, ye ñwi 1 ki ye, ha ni to zi beya hamoho, se li bukai? Se li 2. Kona kuli banana ba swanela ku ziba ku ikupulela bona beñi, ba si ke ba ezwa kuli kwanda ku no supezwa, ha zi na ku zamaya hande. Cwale kona lika ze ni sweli ku mi supeza ze, ze mu swanela ku yo eza ni bana ba sikolo ba mina. Bo muluti ha mu se mu trainilwe hande, kele mu fumana kosi ye, kona kuli mu ka yo komoka hahulu kuli, lika ze ne ni palelwa, kanti ona na ze. Kamba ne ni ezize cwana, kanti kamba ne ni ezize cwana. Imi mwa tatubo ye taha ye, ki mazazi fela a sa balwa. Imi lu bata kuli kapa ki kweli fela ye se balwa. Lu bata kuli mu itukiseze. Kona fa mutomo wa luna wa kacenu. Kona fa slogan ye, kona ba bulela kuli slogan, kona fa mutomo wa luna. Lu bata kuli ni mina mu kone ku itukiseza. Lika ze kaufela mu to shashaula, ku shashaula luli. Mu to ba ni tabo. Kakuli mu sa bona fela puzo iliñwi, ha mu i zibi mwa tatubo. Imi kona puzo ya pili, kona kuli lika kaufela ha ku na se mu ka eza. Niheba kuli fokuñwi lika ze ñwi ne mu zi ziba, ku ka be mu bela butata kakuli kele mu saba hahulu, kele mu telwa ki sabo, ha mu sa alaba hande lipuzo. Imi kona ni bulela kuli ku kala fela kacenu fa ni vuhe ku bulela. Mu itukiseze. Mu ye ku ba bañwi balikani mu yo ikopanya. Mu ba buze fo mu sa utwi, ni bona ba mu buze fo ba utwa. Mu ikabele maikuto. Ha mu sa utwi hande, kaufela mu buza yo, "Ha ni zibi, ha ni zibi, ha ni zibi." Kona kuli, kona lu li teñi kwanu, ki luna batusi. Mu kone ku ni lizeza, mi ni ka mi tusa kwa lika ze mu sa utwisisi hande. Eeni. Imi mu swanela ku luta banana ku ikupulela. Banana ba swanela ku lutwa kuli niha ba inzi, ba swanela ku ziba kuli, cwale fa ha ni ka zwa fa ni ya kai? Kona buikupuleli, ha ni ka zwa fa, ni ya mwa lapa. Ha ni ka yo fita mwa lapa ni ezañi? Ni yo tapisa mikeke. Ha ni ka yo fita mwa lapa ni eze? Ha ni se ni felize ku tapisa mikeke ni ezeñi? Mwendi ni tome busunso. Ha se ni felize ku toma busunso ni ezeñi? Ni tome buhobe. Ha se ni felize ku toma buhobe, ni eze cwañi? Ni lukise fa tafule ya bo muluti, ya bashemi ba ka. Ha se mu lukisize, u eza cwañi? Cwale kona u kuta mwa musiyo wa hao, u nga buka, cwale u talima mwa musebezi wa hao, wa bala. Lika ze ñwi, haki kuli hesi ku talima mwa buka, ki lika ze swana kuli batu ba li zibe feela mwa ku hula kwa bona. Ee, ni mu ka fumana kuli niheba kuli mu na ni mwana, ni mwanaa musizani. Mwanaa musizani ni yena ki mutu wa butokwa hahulu. U ka talimela hahulu kuli, "Bo me kacenu ne ba tapisa cwana mikeke." Habusa hape u ka talimela. Habusa hape ha lati ku tapisa inge mu li teñi. U bata kuli ha mu yo, kona a ka tapisa mikeke yale ku pemula hande-ndende. Ha mu ka fita, mu kala kuli, "Hai, mane mu ankufile kuli, mane ke ni liyeha, mane ka feza ku sebeza luli." Mu talimezi fela fa mikeke. Ha mu to fita mwa mukeke, mu fumana kuli mikeke kaufela i tapile. Se mu sweli ku talima, talima. Hape ki mañi ya i tapisize? Kakuli mu ziba kuli ha ku na ya ka i tapisa. Yena u ka bulela kuli, "Ki na ima. Ka ne ni bata fela ku mi tusa, kona ni i tapisize." Kona kuli yena mwanana yale, yena ni mina kele mu ikutwa hande-nde kuli, "Kanti ni na ni mwana. Ha mu boni kele a ni tusa." Mi mu ka bona kuli u ka na a mi tusa mwa misebezi ya mina kaufela. Isili kuli ha mu fumana kuli u tapisize mukeke, mu to mu lwanisa kuli, "Kiñi u tapisize mukeke? Ho kenisi wena, ho zibi ku tapisa." Mwa bona, fo kele mu shubaula maswe, ha ka sa tapisa mikeke yeo. Ni kona kuli ze ñwi ze ute ki kuli mutomo wa ku ñola hande kwa baituti. Baituti ba swanela ku ziba ku ñola hande. Sina ha ni bulezi, kona kuli ye kona buka ya likepe la libuka ya mina. Ba ñole hande-nde-nde-nde ka bukwala. Ka bukwala. Kakuli ba bañwi ha ba ñola, ba bona kuli ku na ni mibamba. Kono ba sa so ñola cwana. Mwa bona? Lika zeo kaufela ki lika ze lu bata kuli mina bo muluti mu yo luta bana ba sikolo ba mina lika ze kaufela zona ha mu ka yo kala ku sebeza. Fa, na ziba ba bañwi ba balelanga fela tatubo. Silimo se si taha ni ka to buza kuli mu itutileñi mwa kosi ya mina, ba bañwi ba sa hupula kuli lu itutile sikamañi. Mwa bona? Ye ñwi kikuli, ku ñola hande kwa baituti ku swanela ku ba hande, kapa muñolo u swanela ku ba o bonahala hande. Mu ba supeze muñolo o bonahala hande. Muñolo o bonahala hande, fokuñwi ku yanga ka liñoliso zo ba sweli. Fokuñwi siñoliso seo si beya hahulu inki ya teñi fa nto, muñolo ha u na ku bonahala. Fokuñwi hape yona siñoliso seo ha si ñoli hande, kona kuli ha ba na ku ñola hande. Kona kuli kona lika ze mo ticele a kena ni ku zwa, mo wa kena, mo wa luza. Mi kona ni ku bata ku mi bulelela kuli, mu lute baituti ba mina ba kone ku ziba lika ze swana inge ze. Imi hape ni ka bulela kuli, muñolo u swanela ku ba o munde. Muñolo u swanela ku bonahala hande-nde-nde-nde. Kakuli fokuñwi nako ye ñwi mina ha mu yo, kapa na ha ni yo, ye ni laitela. Kona kuli ku ka ba ni yo muñwi ya bata ku to laitela. Imi ha talima ha boni hande-nde-nde-nde. Mwanana ya kala siyala, kanti ze ne zi ñozwi fateni ki lika za ngana. Bakeñisa muñolo wa si ka bona ticele, mwanana yale wa siyala. Kona kuli ye ñwi kikuli bunde bwa baituti ba fumaneha ka ku kandeka makande. Kona kuli ki bunde mañi bo ba fumana banana ha ba kandeka makande? Makande ki nto ya butokwa hahulu. Banana ba swanela ku ziba, kakuli ni ona ku makande a ekeza kwa ku bulela. Banana ba ka ziba ku ambolisana mwahalaa batu. Banana ba ka ziba ku bulela mwahalaa kilasi ya bona. Kakuli ku na ni banana ba eza kuli ha ba yo zwa kwa hae, neba ku bulela ha buleli. Ha ka bulela, he sa ka yo fita mwa lapa la bo mahe. Cwale kona lika ze sweli ku bulela fa kuli, mu si ke mwa bulelela banana lika ze swana inge zeo. Banana ba swanela ku ziba ku kandeka makande. Mwanana wa kona ku taha kwapili, ku to li, "Ne ku na ni kaze ni shakame. Ne ku na ni kulu ni shakame." Zazi le liñwi za hupula kuli li mate. Mi shakame, yena ni mwa pulu wa hae na hupula fela kuli ha ku na sa ka eza kulu, yena ki yena ya ziba ku mata, kapa ki yena ya kona ku mata. Imi shakame a mata zazi leo. Ha sa matile, kona kuli a yo fita kwapili, ha talima u bona kuli ha boni kulu. Peto se li ku ina mwa kota. Ha sa inzi mwa kota, peto se li ku lobala. Ha sa lobezi kanti kulu kala ya to fita. Ha zuha, a talima, talima, ha talima, u bona kuli ha boni mutala wa kulu. Yena kuli, "Oh, kele ni mu siya." Shakame a kala ku mata kwateni. Ha sa kala ku mata kwateni ku yo fita fo kwa mawinelo, ku fumana kuli kulu i fitile kale. Ne na sabile hahulu, ni ku komokwa hahulu, kakuli u ziba kuli kulu ha koni ku yo fita fakaufi. Kona taba ye ni mi bulelela yeo kuli, ha lu kuta mwa mushobo wa luna, lu fumana kuli ki niti, banana ba swana ku lutiwa. Ba swana ku ba ni zibo, kapa ba swana ku ziba bunde bwa ku kandeka makande. Niheba fa ba inzi fa liso, mwa ba bulela kuli, "Ki mañi ya ka ni kandekela kakande?" Niheba kakande ka ku ipangela, ku bona fela mwanana u bulezi, ku bona fela mwanana u kandekile. Eeni, se siñwi ki kuli butokwa kapa lisupo ze bonisa kuli mwanana ha na kutwisiso ye nde kapa ha utwi hande. Kona kuli bo muluti ni bo muluti mwa kilasi ya bona ba ka ziba kuli ni na ni banana ba ba cwana, yo ki sikatazi, yo ha ñoli hande, yo ha zibi, hakuna se si ziba, hakuna sa ziba, yo ki sikamañi. Mi kaufela lika ze swana inge zeo, mu swanela ku zi ziba, mi mu supeze bana ba sikolo ba mina kuli ba kone ku ziba lika ze swana inge zeo. Ye ñwi kikuli, ni si ka ya kale foo hape, mi ni ka kutela hanyinyani ku ze ne ni bata ku bulela ka za lisebeliso, mi ni ka li bala feela, ku sebelisa ku ñola ku zwa kwa nzohoto ku ya kwa silyo, ze swanela ku mamela ha ba keta makande mwa kilasi. Kona kuli ye ni yona ni tulile. Banana ba swanela ku ziba kuli ha ba keta makande a ku kandeka, banana mwa ba fa, ni bona ba ikutwe ku lukuluha, ba iketele makande a ba bata ku kandeka. A kona ku ba makande a kwa hae, a kona ku ba makande a mu ka ba fa. Fokuñwi mwa kona ku ba fa makande kuli ni bata ku kandeka, ni bata kuli mina mu kandeke likande, se ne si ezahezi mwa pumulo ya mina ye, ki sikamañi? Kona kuli banana ba ka kandeka. Ni foo ba bañwi ba kandekanga lika za buhata, kono mina beñi mu ka ziba kuli mwanana u kandekile, mwanana u bulezi. Mwa bona fo? Mi hape mu swanela ku ziba butokwa bwa ku luta kwa ku ikupulela. Ni bulezi kale. Hape mu swanela ku ziba mutomo wa ku ñola hande. Kaufela ze nwa zeo, mu swanela ku zi ziba. Mi bana ba sikolo kaufela bona, mu swanela ku ziba lika ze swana inge zeo. Mi fa na mi bulela kuli, lika ze ni beile fa, mu li tokomele luli, ka pilu ya mina kaufela yona, kuli haiba inge to fumana sika se si tile mwa tatubo, mu kona kuli mu alabe hande ka swanelo. Mi hafoñwi na mu bulela bunde bo baituti ba fumana kwa ku kandeka makande. Ki bunde mañi bo ba fumana banana ha ba kandeka makande? Mi banana ba bañwi, ku na ni banana ba eza kuli luli, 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 ba na ni takazo ya ku bulela. Ku na ni banana ba bañwi ba ba eza kuli kwa ku bulela ha ba koni. Kona kuli haiba kuli bale ba bañwi inge ba kandeka makande, mane ba yo yema kwapili, inge ba kandeka makande, imi inge ba seha, fokuñwi mwa ba fa kuli ba kandeke ba babeli kapa mwa sikwata, inge ba ikasha ka fale. Kona kuli niheba yale ya na inzi, ya na sa koni ku to kandeka ko, mu ka mu bona fela kuli ni yena u ka kandeka. Eeni. Kona kuli ye ñwi kuli, butokwa bu bonisa kuli mwanana ha na kutwisiso ye nde, kapa lisupo ze nde. Kaufela lika ze swana inge zeo, ki mina ba bo muluti, kona ba bulela kuli bo muluti kona ba ba na ni maata kwa ku tusa banana ba, kakuli banana ba kona ba tile ku to kena, ki mina ye mu na ni tuso, kakuli banana ba mu ka ba luta cwañi kuli ba kone ku ziba lika ze swana inge zeo za ku utwisisa hande ni makande ao. Mi sina ha ni bulezi, kona mulutelo o ni bulezi fa. Mi ne ni ka itumela hahulu haiba kuli inge mu ziba puo ya habo luna. Ni ka itumela hape haiba inge mu tokomela lika ze inzi ze, ze ni ezize, ze ni bulezi fa kacenu. Ni ka itumela hahulu haiba inge mu nga buka ya mina, inge mu sweli ku laitela kapa ku bonela lika ze ni bulezi fa. Mi ni ka itumela hape haiba kuli mu ka pasa tatubo ya mina. Hakuna ze ni ka bulela hape ze ñwi, ki buitumelo.